Shemai, sit dachi, dinko bethio, dachi an iawn ac an cadw an saf. Croeso cynnes i round arall o'r gêm gard solitaire stori. Fel efer, cyn an dechrau y gêm go iawn, yr ydyn ni'n yn trafod ychydig am y panciau sydd yn perthynas i'r mater sut i siarad yn fwy rhugl. Dwi'n wedi sonio yn rhaglen cynnerach yn yr un cyfres, sef yr iaith. Sut mor cymaint o'r cymodd yw e i darllen bob dydd yn yr iaith. Ond hefyd y pwysigrwydd o darllen materion sydd ar y lefel yn addas i eich lefel o safon yn yr iaith. Felly, er enghraifft, mae'n ein pwysig ar gyfer y dechreuio i darllen bethau sydd yn haws ac yn syml, ac hefyd i'r rhywun sydd yn wedi darllen a dod o hyd i lefel neu safon penodedig yn yr iaith, mae'n ein pwysig i darllen rhywbeth sydd yn fwy blaen ar ôl ac yn gallu i gadw y ddiddordeb o'r darllenwr. Er enghraifft, yn fy nais i, yn y dyddiau pellach, dwi'n wedi ffeindio, dwi'n anhoff iawn o'r darllen llyfr ffeithiol sydd yn perthnasol i'r hanes Cymru, neu hunain gofiant o'r Cymru enwogion. Ond hefyd, os ydych chi wedi archwilio o gwmpas fy sianel, y byddech chi wedi dod o hyd o'r deall, dwi'n hoff iawn hefyd i darllen cylchgrynu o ddiwrth y 4th canrif ar 15. Er enghraifft, dwi'n wedi fyny llwytho fy ddarlleniadau o'r penodau oedd wrth nofel hynasyddol Glodus Rybydd gan ei golygydd o'r cylchgrawn cyfall yr alwyd, sef Beria Gwynfei Evans. Felly, yn y rhan hon o'r fideo yma, dwi'n eisiau i gyfrannu ac hefyd i nodi i lawr fy mhrofiad yn darllen y penodau o'r nofel hynafyddol Victorianaidd yma. Ond, yn hytrach na canolbwyntio ar y nodweddion neu unigryddau o'r nofel yma, dwi'n just eisiau i canolbwyntio ar fy mhrofiad o'r darllen y rhidiaeth yn sain uchel yn hytrach na darllen yn dawl yn fy meddyliau yn unig. Wel, y gyntaf beth dwi'n eisiau i dweud yw, mae'n mor wir os dach chi'n eisiau i siarad yn Gymraeg yn fodd sydd yn rhugl ac yn esmwydd ac yn boddhau i gwrando arno fe, mae'n ein môr bwysig i beidio ar ganolbwyntio ar yr ynganiad neu yr lybariad neu yr cynghychiad o'r seniau o'r iaith. Os dach chi'n eisiau i darllen y rhidiaeth ar y safon neu lefel yma yn hygliw, ond yn hytrach yn gyfarwyneb, mae'n ein mor pwysig yn ei le i ganolbwyntio ar y darluniau sydd yn cael ei peintio yn ei meddyliau pan ydyn ni'n yn darllen y darnau o'r rhidiaeth.
achos drwy'r ein ymdrochi eu hunain yn darluniau hynny. Rydyn ni'n yn cymryd ran yn y gwrthediad o cyfarhybiad rhwng pobl sydd yn hanfodol, rhywbeth sydd yn ysbrydoliadig. Felly, er fod y nofel yw yn ffuglein, mae'r dychmygiad a'r datluniau yn y meddyliau yn byw ac drwy'r ymdrochi ac yn albywio yn yr profiadau hynny, dyna'r ffordd sut mae'r profiadau dynol rhyw yn cael eu trosglwyddo i eraill. Felly, pan dwi'n yn darllen rhywbeth er enghraifft y nofel yn Hegliw a Dwy, dwi'n yn trio i cyn dechrau i atgoffa i fy hunain sut mor bwysig yw ei i osod yn fy meddyliau ac hefyd yn fy nhemblydau y profiadau dwi'n eisiau i cyfrannu gyda'r eraill taw a gellent nhw yn alfywio yr un peth profiadau oedd yn ysgrifennwyd drwy'r dychmygiad yr awdur yn y rhith iaith er ei fod yn ffuglein. Hyn yw i dweud, er fod y ffuglein yn ffug, mae'r profiad oddi wrth y dychmygiad ar y lefel ysbrydoliadig eto yn wir ac felly yn telwng i drosglwyddo i eraill. A dyna ni fy meddyliau yn unig pan rydyn ni yn trio i dachlein rhywbeth yn hygliw i eraill. I wneud y profiad yn fwy berthnasol, diddorol a chwelus hefyd. Heddiw dwi'n eisiau i lamu dros geiriau yn fwy cymreigdod, ond hytrach dwi'n eisiau i symud sydd ymlaen i'r geiriau yn Gymraeg ac hefyd i idiomau yn Gymraeg. Yn y pennod diweddaraf yn y cyfres iaith, rydyn ni'n yn sonio am sut os rydyn ni ddim yn gwybod y gair yn Gymraeg a gyfer rhyw gair yn Saesnig, a gallwn ni gwahanu y gair yn Saesnig i'w gyfrannu ac wedyn y gallwn ni cyfeithi bob un o'r cyfrannu a dod o hyd i'r gair yn Gymraeg cyfartal yr un peth gyda'r idiomau Saesnig os rydyn ni'n eisiau i dweud neu defnyddio rhyw idiom ond dydyn ni ddim yn gwybod yr idiom cyfartal yn Gymraeg a gallwn ni'n yn gyfeithi yn llythrenol gar am gar oddi wrth y Saesnig i'r Gymraeg i dod o hyd o'r idiom cyfartal yn Gymraeg. Wel, felly, heddiw dwi'n eisiau i arddangos mwy o'r enghreifftiau o sut i gwneud hynny. Ar y sgrin, yn y colofn B, mae'r gyda ni geiriau yn Saesnig, gyda'r geiriau hiraf ar y brig ac gyda'r geiriau byraf ar y welod. Fel hwn yma. Felly, os rydyn ni'n eisiau i gyfeithi disestablishmentarianism oddi wrth Saesnig i Gymraeg, beth yw y gair yn Gymraeg?
Wel, os ydyd ni'n yn gwahanu i'w cyfrannau y gar yn Saesneg, mae'r yn gyntaf y cyfran gyda ni sydd dis. Felly, beth yw y Gymraeg ar gyfer y gerin dis yn Saesneg? Wel, mae'r yna amrywiaeth o opsiynau, ond y gyntaf sydd yn dod i'n meddwl yw an. Wedyn, y cyfran nesaf yn Saesneg yw establishment. Beth yw hynny yn Gymraeg? Wel, efallai rhywbeth fel sefydliad. Beth am establishmentarianism? Wel, os ydyn ni'n defnyddio gerin fel sefydliad dwyr, ac wedyn i ffurfio yr ansoddair arian oddi wrth wir drwy'r defnyddio iolaeth. Wedyn, mae'r aeth ar y terfyniad y gair yn gyfeithi oddi wrth yr ism. Felly, mae'r dyna ni y gair yn Gymraeg ar gyfer y Saesneg disestablishmentarianism, y gair yn Gymraeg yw ansefydliadwy y gair yn Gymraeg. Y gair yn Gymraeg yw ansefydliadwyriolaeth. Wedyn, i'r chres nesaf, sef disestablishmentarian. Wel, mae'r hynny yn hawdd, achos mae jyst yn rhan barth o'r gair diweddaraf, sef ansefydliadwyr. Os ydyn ni'n eisiau i ychwanegu ment, yn disestablishment, a gallwn ni'n ychwanegu gerin rwyth fel ansefydliad rwyth dwyr. Ansefydliad rwyth dwyr. Felly mae'r gair yn gynnerach yn dod yn ansefydliad rwyth dwyr iolaeth. Wedyn, beth yw y Gymraeg ar gyfer Saesneg disproportionableness? Wel, ar un peth os ydyn ni'n gwahanu cyfrannau i dis sydd yn cyfeithi i an. Beth wedyn yw'r Gymraeg ar gyfer y Saesneg proportion? Wel, efallai rhywbeth fel gyfrannedd. Felly, beth yw proportionable? Felly, rhywbeth fel gyfranneddadwy. Beth am proportionableness? Beth am rhywbeth fel gyfranneddadwy iolaeth? Felly, gallai y Gymraeg ar gyfer y Saesneg disproportionableness yn fod rhywbeth fel angyfranneddadwyolaeth ac ati. Wedyn, wedi gwneud hynny, y cwestiwn yn codi yw pa fath o sefyllfa a gallwn ni'n defnyddio y geriau wedi eu newydd bathu fel hon yn ein sgosio gyda'r eraill? Wel, fy ateb yw, yn fy sefyllfa fy hunain, dwi'n jyst yn defnyddio
Gerier, sydd yn newydd, wedi ei bathu fel math hon yn unig yn fy meddyliau fy hunain, nid i siarad nhw gyda pobl eraill, achos yr amcan yw i gadw fy hunain yn meddyliw yn wastad yn yr iaith Gymraeg ac nid i llithro yn ôl i meddyliw yn Saesnig. Dyna y rheswm pam y byddwn ni'n eisiau i bathu geiriau Cymraeg fel hyn, i gwneud fy hunain yn fwy cyfarwydd gyda'r gerynau yn Cymraeg, ac hefyd yr unwaith mae'r gyda fi yn fy gerfa yn Cymraeg, geiriau a gyfer y geiriau yn Saesnig, pan ydw i yn dod o hyd o'r geiriau Cymraeg go iawn trwy'r fy darllen o'r llyfrau, efallai gallai hynny yn gwneud y dysgu geiriau newydd yna yn fwy hawdd, efallai. Nawr te, i symud ymlaen i'r idiomau. Y gyntaf yn Saesnig yw, you can catch more flies with honey than you can with vinegar. Beth am yr ydych hi'n cipio mwy o wybed gyda'r mel nag y gachlech gyda'r vinegar. Felly, beth am you can lead a horse to water, but you can't make him drink. Ydych hi'n arwain ceffyl i ddŵr, ond ydych hi ddim yn ei wneud i yfed. Felly, does e ddim anodd i gyfeithu geiriau ac idiomau yn union syth i Gymraeg, ond gyda'r geiriau ac idiomau wedi newydd bathu fel hwn yma, ni fod yn ni yn angharediol yn defnyddio nhw gyda eraill, achos na byddent nhw yn angharediol yn gwybod y geiriau neu yr idiomau yma. Ond yr amcan yw i gadw eu hunain yn meddwl y holl amser drwy'r nos a drwy'r dydd yn yr iaith. Ac felly, i rhestro eu hunain yn anwybodol, i lithro yn ôl i meddwl yn Saesneg. Dim ond hynny. Nawr te, beth yw y gair newydd y dydd? Wel, y gair newydd y dydd heddiw yw tramwyfa. Mae'r gair tramwyfa yn golygu rhywbeth neu rhywle sy'n angen
i dramwy drosto fe. Er enghraifft pan rydyn ni'n mynd ar yr mordaeth, mae angen i ni i croesi tramwyfa, sef y môr, neu pan rydyn ni'n eisiau i gerdded oddi wrth ystafell yn y tŷ i ystafell arall. Yr un ni'n angen i croesi neu tramwy tramwyfa. Y rheswm pam rydyn ni'n dewis y gar tramwyfa heddiw yw oherwydd yn cynharach rydyn ni'n meddwl am sut i dweud, am sut i darllen rhediaeth oddi wrth y llyfrau neu nofelau yn fwy dda. Ac roeddwn ni'n meddwl ac yn gofyn fy hunain beth yw y Gymraeg a gyfer y Saesneg, a passage in a book. Wel, y gallwn ni'n wedi defnyddio rhywbeth fel darn o rhediaeth yn y llyfr, neu rhan o'r rhediaeth yn y llyfr. Ac hefyd, y gallwn ni'n wedi dewis rhywbeth fel tramwyfa yn y llyfr, neu tramwyfa yn y rhediaeth. Dwi'n meddwl byddai y gair darn o rhediaeth y gair gorau yn fy gyfathrebu gyda'r eraill. Ond fi'n hoff iawn o'r gair tramwyfa hefyd, achos mae hynny yn efelychu yr darn o rhediaeth i ryw fath o tramwyfa, ac mae hynny yn efelychiad sydd dwi'n meddwl yn effeithiol, achos pan rydyn ni'n darllen rhyw darn o rhediaeth, mae hynny yn cysylltu rhyw olygfa yn y stori i olygfa arall, neu rhyw digwyddiad i rhyw digwyddiad arall hefyd. Felly, dyna y rheswm pam rydw i mor hoff o'r gair tramwyfa heddiw. Nawr te, ymlaen gyda'r gêm gar solitaire stori heddiw, fi'n mynd i defnyddio 40 o eriau neu lythrennau yn dechrau gyda'r lythren A ac yn diwedd gyda'r lythren L. Felly, amdani ato fe. Un diwrnod roedd Lleci yn cerdded law y stryd pan arithrol enfawr o eliffant yn dangos yn union syth ar ei blaen ac yn atal ei ffordd. Beth ar y ddair yr ydych chi yn gwneud ar y stryd Mr. Elephant, meddai Lleci? Mae flin gyda fi. Fi'n wedi colli fy gwarchod. Dwi'n wedi trio i chwilio am pob man amdano fe, ond dwi ddim yn gallu dod o hyd o fe, a allwch chi helpu fi i ffeindio fe? Fy bondedigas iau. A te bod Lleci? Fi'n mor sori i glywed y dach chi'n wedi colli eich gwachodwr. Odw, fi'n mynd i helpu chi i chwilio am dy gwachodwr. Wedyn y doi ohonyn nhw'n roeddent yn cerdded
i Lara Street ac i Fynia Street ac i'r chwith ac i'r ddeu yn chwilio am pob gornel ond doedden nhw ddim yn gallu i dod i hyd o unrhyw arwydd o'r gwarchodwr Mr. Elephant. Wedyn roedd fenyw yn cerdded yn sydd tuag at llecu ac roedd hyn yn gofyn iddi hi Siwmai fy ngenedd, beth sy'n bod gyda thi a'r elephant yma? A tebodd llecu, roedden ni'n yn chwilio am yr gwachodwr Mr. Elephant yma. A ydych chi wedi ei gweled ei? Naddo a tebodd y fenyw, ond mae'r fforest yn y parc sydd yn agos. Efallai, mae'r gwarchodwr, yr elefant, wedi mynd yna i chwilio am ei elefant. Diolch yn fawr at ei bodlegu am eich argymell. Fyddwn ni'n ymyn sydd i'r parc i edrych os ydy y gwachodwr Mr. Elephant fan yna. Dim o gwbl atebodd y fenyw. Fe'n modd i dy helpu fy ngenedd. Dim o gwbl fy ngenedd atebodd y fenyw. Fe'n wrth fy modd i helpu. Ond ar y fymont hon, dangosodd Mr. Ivan Jones y gwachodwr yr elefant. Roedd ein yn rhoi ei diolch i leici, ac wedyn mae'r y dau ohonyn nhw, Mr. Ivan Jones ac hefyd ei elefant, yn cerdded yn ôl i'r sŵ. Ar y fymont hon, tywyddolodd Lleici yr roedd Mr. Elephant wedi anghofio ei gyfell, Mr. Llygoden, yr roedd yn dal ar y stryd. Felly, y dau ohonyn nhw, Lleici a'r Mr. Llygoden, yr roeddent yn rhedeg tuag at Mr. Ivan Jones a'r Mr. Elephant i dilyn nhw yn ôl i'r sŵ. A dyna ni am y tro hon. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.